Hey everyone, what's happening? If you're new to the channel, please take a second to hit the subscribe button and enjoy the video. Kæru gestir, verið velkomin til Baltimore. Hér klukkan 25 mínútur yfir 5 og úti 13 stiga hiti. Öryggis ykkar vegna beðið ykkur að sitja með sætisbeltin spennt. Þetta vélin hefur stöðvast alveg og slökkt hefur verið á sætisbelta ljósunum. Við minnum ykkur á að taka allan handfarangrum með ykkur þegar þið gangi fram borði og passa vel að skilja ekki ykkur ykkur eftir í sætisbeltinum fyrir framan ykkur. Það varlega þið opnið farangurshólfinn þar sem farangurinn gæti að fæst til á leiðinni. En fyrir hönd Váir og opnara þakka ykkur fyrir ánægjulega samvilt og ég vona að þið hafi notið flugsins með okkur. Takk fyrir og eigi gott kvöld. Thanks for watching. Please like, comment and subscribe to keep these videos coming. You can also follow me on Facebook. The link is in the description below.